wilayah tempat kosannya ada yang batuk saja dimarahin sama pelaku dia gitu. sempat pernah marah-marah ngacung-ngacungin golok di kosannya. Kepada makanya semua penghuni kosan makanya mungkin takut juga yang mau ikut campur gitu. Jadi ya sudahlah biarin aja. Berarti sudah ada yang curiga. Kecurigaan sepertinya sudah. Cuman nggak berani buat speak up gitu. Ada pertanyaan, apakah korban mengalami kekerasan seksual atau tidak? Jelas. Udah jelas? Sudah pasti itu mah, tidak mungkin tidak. Saya nggak berani menanyakan sih, cuman kemarin kebetulan ada yang bertanya, iya, kalau dia nggak mau, disiksa. Oh, keterangan dari korban? Iya.